Set set et. Nah, geser doang kan gue bilang, jangan gesernya lama-lama, jangan di skip-skip. Nah, sekarang kita artisnya beda lagi nih, talentnya beda lagi nih. Sebelah kiri gue yang jaga pintu surga, sebelah kanan jaga pintu neraka, makanya gosong dikit. Nah, beda ya. Ketawa. Nah, alhamdulillah. Nih kita sekarang mau tanya-tanya langsung aja ya. Namanya siapa? Hari-harinya ngerjain apa? Pokoknya kayak gitu-gitu ya. Nah, enak. Biasanya kita mulainya nih dari sebelah kanan. Cuman tadi Abi mulai dari Abi tuh gue mulainya dari sebelah kiri. Nah, nggak afdol nih biar dua-dua sama. Kita mulai dari sebelah kiri ya. Assalamualaikum Tat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, gue bilang assalamualaikum doang, dia jawabnya komplit kan, gue nggak enak. Nah, Tat mau tanya nih Tat dikit Tat. Namanya siapa Tat? Ini sih panggil sehari-hari Topik ya. Topik. Abang Topik ya. Kak Topik. Ya kalau nama aslinya Taufik Muhammad Nasir. Taufik Muhammad Nasir. Ya. Oh, Bang Taufik Muhammad Nasir. Iya. Biasanya nih tiap hari nih selain kita syuting Asam Garam, kegiatannya apa tuh Tat? Kegiatannya sih nggak terhitung ya. Ya. Masya Allah. Kalau pagi itu Susah gitu ya di hitungnya. Mahat Ali ya, di Mahat Ali, Senin, Selasa, Rabu, Sabtu itu masih kuliah, ya. Kuliah di Kebon Kacang. Mahat Ali itu ya. Kalau sore kuliah ambil jurusan apa itu Tat? Jurusan syariah. Syariah ya. Nah, gitu. Usul fikih dengan qawaid. Sebetulnya kita ikut ngaji aja, taklim di situ. Kita taklim aja, kita nggak ngelihat apa namanya ijazah, nggak, kita taklim aja di situ karena kewajiban kita seorang muslim senantiasa belajar dan belajar sampai kita ya, menemui akhir. Mungkin gitu sedikit namanya dari Ustadz ya. Makanya kalau saya biasanya manggilnya Ustadz Taufik gitu, karena memang di lingkungan sini dia terkenal sebagai Ustadz gitu kan. Tat, iya, dan di film Asam Garam memang selalu kasih tausiah ya, memang sebagai acting sebagai Ustadz gitu. Tapi nih Tat nih banyak yang ngomong nih Tat nih. Nih kok kayaknya kalau di film Asam Garam kok ada dua nih. Nanti perannya jadi orang galak gitu ya. Nanti nih yang ini kalem nih. Sering banyak yang nanya kayak gitu tuh Tat. Nah itu siapa sih gitu kan. Nah siapanya Bang Otoy gitu Tat. Ini kebetulan jadi abangnya Bang Otoy ya. Oh, emang hari-hari sebagai abangnya Bang Otoy ya? Iya, hari-hari sebagai abangnya Bang Otoy. Ini acting nggak beneran nih. Ya, emang seperti kayak gitu ya. Emang ada nuansa berbeda dengan beliau, ya kan? Kita sih memang bawaannya memang kalem ya. Kalem. Memang biasa seperti kayak gitu. Emang Allah ciptakan antara dua, atau ada keras, ada yang nggak lembut, Yang gitu, lembut. ya kan? Ada keras, ada lembut. Tinggal semuanya kita diambil ke Bang Otoy dia tuh ya. Tinggal kita apa combine ya, jadi biar bagus ya. Alhamdulillah. Nah itu kalau buat aneh sih itu biasa sebenarnya ya. Namanya asam garam ya kan? Asam garam Itu dia. kehidupan. Nah itu dia, kita dari sinilah kita melihat profil gaya masing-masing kayak Irgi ya, Kaji. Irgi aja mantep nih gayanya, profilnya. Nggak ada yang punya Nggak ada yang gitu. punya. Setiap Nanti siap-siap. Iya. Jadi gua nanya nih. Jadi tadi tuh, jadi Ustadz itu sama Bang Otoy itu abang sama ade, lahirnya duluan Ustadz. Jadi pas Bang Otoy mau keluar, hari-harinya sama, ditekuk dikit, gue duluan. Nah, keluar duluan gitu. Bang Otoy beda dikit lah ya. Nah, jadi kalau nanya Bang Otoy sama Ustadz ini kembar gitu. Sekarang kita ke sebelah kanan. Kenapa nunduk lu? Emang gomelin? Nah, sebelah kanan kita namanya siapa? Igi, Bang. Hah? Igi. Omongnya nol. Igi, Bang. Igi. Ya, nama panjangnya? Igi Darmawan. Hah? Hah? Igi aja, Bang. Oh, Igi aja. Biasa dipanggil Igi ya. Iji, Iji. Panggil Iji. Iji rumahnya di mana, Ji? Apa Balak 3. Apa Balak 3. Oh, Bon Pala 3. Soalnya banyak yang nanya nih sama abang nih, Bang, yang ini boleh nih Bang, bawa-bawa pulang boleh gak Bang? Boleh. Mau diapain? Kasih makan singa katanya. Bercanda aja ya. Bercanda aja ya. Nah. Ji. Kegiatannya hari-hari ngapain Ji? Belajar. Belajar kehidupan ya. Bikin PR. Pakai HP. Pakai HP. Terus? Di kerja rumah. Oke. Terus? Udah. Bohong nggak? Bohong bener? Bener nih? Bener Bang. Wow, benar. Emang kelas berapa? SMP. SMP kelas? 3. Wah, udah mau SMA dong? Belum. SMP Bang. Ikat bentar lagi SMA. Dikit lagi SD. SMP. SMA-nya mau di mana? Di 70. 70? 70. Mana tuh? 70 di mana Ki? Di mana SMA 70? Ada di mana SMA 70? Guping. Wah. Bukan Bulungan tuh. Iya. Jadi gitu ya. Kerjaan hari-hari selain main burung, belajar ya? Belajar. Ngaji gak? Enggak. Kenapa? Duitnya nggak ada Bang. Orang Betawi kudu bisa ngaji. Semua gratis, ada Ustadz no. Duitnya nggak ada. Gratis. Mau, asal mau ya ngaji ya. Ngaji. Mau gak? Mau. Biar bisa baca Quran. Ya? Mau Bang. Mau. Ya udah. Besok ke Masjid Al Bukhari ya. Iya Bang. Iya, nggak usah sedih. Oke, tadi ada Bang Irji, ada Ustadz Taufik. Nah, sekarang pertanyaan selanjutnya nih. Ustadz Taufik, kapan sih mulai main di Asam Garam? Terus siapa yang ngajak waktu itu gitu? Kita sih kemarin yang pertama melihat Telur Asin ya. Pas film setelah Telur Asin tuh ada beberapa temen ya, kita sih nggak menawarkan diri ya kan, tidak menawarkan diri di situ. Tapi kita mau belajar aja di situ, melihat Asam Garam. Ya kita sama anak-anak Betawi ya, gimana mengembangkan satu idealisme kita dan juga nuansa warna-warni di Betawi ini, di Tanah Abang khususnya ya, membangun itu. Kita mengajak teman-teman sih kayak Firman, Bang Ise di situ. Main pertama kali, nah ini tuh pas diajak ya nyodok-nyodok ya, nyodok-nyodok pralon. Itu kita juga ikut ngelihat ya kan, permainan main di film itu. Yang pertama kali itu spontanitas. Nah, spontanitas. Nah, hebatnya kita di sini di Asam Garam, kita tanpa teks, tanpa harus perlu banyak lika-liku menghafal teks ya kan, bedah naskah. Ini keunikan di Asam Garam tuh. Jadi semuanya natural. Kita angkat natural ya, tanpa harus ada apa namanya ikatan yang begitu kuat kayak semua yang ada di lapangan tuh ya bergerak dengan mengalir seadanya ya kan, nggak dibuat-buat, biasa aja gitu. Buat Ustadz itu nggak ada teks itu jadi kendala gak Tat? Kalau buat kita sih nggak kendala ya. Kita karena kalau kita terbiasa berbicara ya seperti kita mengalir berbicara seperti ini gitu kan. Kalau kita biasakan untuk berbicara, itu nanti dengan sendirinya dia akan nuansa ide itu akan muncul sendiri gitu. Itu warna yang tersendiri bagi perfilman di Indonesia tentunya. Seperti almarhum Benyamin tuh dia baca doang, masa itu idenya dia yang kembangkan itu seperti kayak gitu. Jadi nuansanya bagus untuk pembelajaran bagi teman-teman yang ada gitu. Ini bagus yang kita harus apa namanya dobrak dalam sistem perfilman di kita ya. Kalau kita kan kalau kita lihat mereka harus hafal teks untuk arahin begini begini, ini nggak ada. Dan itu yang menarik di Asam Garam, yang kita menurut kita spontanitas jadi gitu. Ji, tidur lo, habis makan tidur. Sekarang gua tanya sama lo nih. Halo Bang. Main di Asam Garam kapan? Udah lama Bang. Oh, udah lama. Dari tahun berapa? Tahun 9. Tahun 9 sebelum Masehi. PI. PI. Oh iya. Itu waktu itu film apa itu? Cap Cicip. Oh, film Cap Cip Cup. Hah? Ambali. Ambali, film Cap Cip Cup Ambali tahun 9 ya. Iya. Bingung gue. Bos Abi kalah saing 2 apa 3 ya? Ini gonjet nih, sebelah sini penuh ya. Sebelah sini cair. Duh, sedap-sedap. Nah, terus ini terakhir nih buat Ustadz sama buat Iji. Harapan buat Asam Garam ke depannya, suka dan dukanya tuh kayak gimana? Padahal Tan. Saya suka dukanya dan harapan ya. Yang pertama ya memang awal pertama yang kita lihat ya, ini rapat ya. Rapat tuh banyak kurang korum. Jarang sekali pemain-pemain tuh ada yang rapat. Rapat tuh penting sebetulnya untuk melihat titik poin kita ke depan, untuk membicarakan biar kita nggak buyar ntar pas ketika lagi main. Apaan sih pas dibaca teks gimana ya. Nah, itu perlu minimal satu kali rapat dalam seminggu yang pernah kita buat ya Bang Wanda ya, Bang Opan ya. Kita itu buat apa ya? Buat standar kita gitu, biar kita bisa ngelihat untuk main ke depan besok kayak gini, caranya, gayanya kayak gini, ininya kayak gini. Dan kalau ada kekurangan di situ kita baik menjadi peran maupun apapun, kita bisa diskusikan di situ. Jadi kita jadi pas besoknya jadi enak mainnya, nggak nanya-nanya lagi, gitu ya kan. Nah itu kekurangan di kita ya, walaupun sebagian ada yang komitmen. Nah itu harus dibangun terus ya, kebersamaan kita, kan, rapat-rapat kecil kita, yang tayang yang tadinya kita mau raih ya tinggal dikit lagi, insya Allah 700 ya, 700 jam tayang. Jangan menyebabkan kita kendor gitu. Itu yang pertama. Yang kedua, jangan gede ambek ya Bang. Iya. Yeah. Cegukan. Ya, cegukan tuh jangan. Itu nggak boleh kayak gitu-gitu. Biasalah. Walaupun ada yang namanya fitrah manusia pasti ada ya kayak gitu ya. Ada marah, ada ini kesel ya. Kita jadikan itu bagian dari pelajaran buat kita ya kan. Kita kan berbagi sama kita, kebersamaan, naik bareng-bareng, maju bareng-bareng di Asam Garam nih ya. Sekarang Tat ya, tadi atas masukannya. Terus sekarang ke Irji nih Ji, terakhir nih Ji. Jadi apa nih harapannya Irji buat Asam Garam? Harapannya Irji buat Asam Garam apa Ji? Buat sukses Asam Garam. Terus? Dapat duit. Dapat duit Irji. Amin. Insyaallah ya, doain ya. Irji kan anak yatim ya. Yatim ya. Iya kita doain mabruk ya. Amin insyaallah. Amin insyaallah. Terus apa namanya? Selama ini kan Irji sering ikut nih syuting Asam Garam. Sukanya apa? Seneng nggak? Senang. Seneng ya? Kenapa? Lucu. Lucu, siapa lucu? Siapa itu? Dendi. Abi. Oh, Dendi, Abi. Terus nggak sukanya apa? Tampangnya gendut. Itu Dendi, Asam Garam, selama ikut Asam Garam. Nggak sukanya apa? Nggak ada ya? Nggak ada, alhamdulillah. Ya. Jadi nyang mulu, Tat, alhamdulillah ya. Jadi alhamdulillah begitu terakhir closing dari Edi sama Ustadz. Alhamdulillah tadi kita udah ketemu sama beberapa artis dan beberapa talent kita. Sedikit kupas tuntas, jangan di skip-skip. Dikit doang bedanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tadi cuman geser dikit, udah ganti baju, udah fresh, udah mandi. Nah, sekarang artisnya beda lagi nih. Di sebelah kiri gue, di sudut putih, ada orang tidak memakai celana, berbaju putih. Siapakah namanya? Jangan, tar dulu, belum disuruh ngomong. Di sebelah, ini kiri apa kanan sih? Oh kiri. Di sebelah kanan ada juga. Sinian bisa? Nggak kelihatan ntar. Nah, kelihatan nggak? Ya, kelihatan nih. Nah, sebelah kanan ada juga nih. Cerita-cerita tuh original banyak dari abang nenek. Setelannya sih emang potongannya sedep ya, kayak orang zaman dulu ya. Nah cuman dari dia nih cerita sedep-sedepnya banyak. Nah biar nggak lama-lama, biar kita tahu, langsung aja kita tanya nih berdua ya. Dari sebelah kiri, soalnya dia udah ngapalin, bang lu mau nanya apaan aja sih tuh. Dia nggak jangan mesem-mesem, biasa aja. Sebelah kiri. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Munduran dikit bang, jangan ditelan bang. Waalaikumsalam. Bang. Ya. Namanya siapa bang? Ini nama komersil apa nama sehari-hari nih? Jangan kasih nama asli bang, karena nih tahu banyak yang nyari abang. Itu bang keliling pada nyari. Nama asli bang. Kalau nama asli Bang Bari. Ya, sepik. Nama lo Udin. Nama asli. Iya. Yeah. Bari, Bang Bari. Nama aslinya Bang Bari dia. Bang Bari. Ya. Biasanya nama komersilnya siapa? Orang sih biasanya manggil Reset Api. Biji kecapi. Apa biji kecapi? Aduh. Sorry pemirsa. Ini aneh emang begitu. Kalau Bang Bari tuh celetukannya tuh sedep, seger gitu. Jadi ya belum syuting aja nih udah keringetan, udah ketawa-tawa dari tadi. Tadi namanya Bang Bari. Nah Bang Bari. Ya. Selain pekerjaannya pilot, pekerjaan lainnya apa? Biasalah hipnotis orang. Bener-bener terus op, iya, 2000. 2000. Kita pegangin motor belakangnya kiri kanan, ini keluarin duit di 2000. Oh gitu. Tukang hipnotis di mana bang? Di futsal tuh. Oh futsal, futsalnya di mana bang? Itu di Kebon Pala 1, masa ente nggak tahu? Kan orang-orang nggak tahu, gua tahu. Emang yang nonton dia doang. Kan promosi juga. Oh, jadi jaga tempat futsal, tukang hipnotis. Nama futsalnya apa ya? Jamset futsal. Jamset futsal. Oh, jadi hari-hari selain hari Minggu kita syuting, terus hari biasa misalnya kalau lagi ada kerjaan jadi pilot. Nah, terus jadi tukang hipnotis juga ya. Iya. Bang Otoy miara tikus. Nah, terus bude kesini dulu, taruh dulu. Oh iya. Sekarang pemirsa kita ke sebelah kanan. Udah nggak apa-apa, gue aja yang pegangin. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Nah, sedep ya suaranya ya. Waalaikumsalam. Pos 2. Nah, biasanya kita coba ikutin suaranya Waisa nih, tapi emang nggak bisa. Oh iya, namanya siapa ya bang? Ise, kalau dipanggil sehari-hari Ise. Oh, nama fullnya? Ise Ismet. Orang Betawi, jarang ada nama belakangnya. Ya gitu ya. Mamat aja. Oh, Mamat aja ya. Ise aja. Oh siap. Jadi nama di KTP emang Ise. Ismet. Oh ya, sebelah kanannya ada kalau kita nyebutnya Waise. Ise Ismet. Ya. Oke, Bang. Selain hari-hari sebagai pemain bola nih, Bang. Kegiatannya apa aja nih, Bang? Ya, kali sumur. Oh, begadang. Begadang, Bang. Jagain bulan. Kali sumur paling. Oke. Isiin kulem nih. Apa-apa dikejar-kejar anak kecil ya. Tadi jadi gini. Kan dari kita sebelum syuting nih, syuting. Bang Bar, tolong cariin. Wah, bisa dong. Ketemu nih. Ketemu di mana tuh? Ketemu di bawah. Dikejar-kejar anak kecil. Apaan? Untung udah kerebutin semut ya. Aduh. Capek gue pegel banget. Astagfirullahaladzim. Jadi tadi di sebelah kanan ada Waise. Hari-harinya selain jadi pemain bola, gali sumur, jagain bulan takut nggak keluar, Nah, sebelah kiri Akuarium kali, akuarium. Oh iya, bikin akuarium cupang. Partner Bang Firman. Kacanya habis ya. Lagi nggak produksi. Kacanya habis. Saya ludes. Ada ludes. Sebelah kiri ada Bang Bari. Selain jadi pilot, hari-hari tukang hipnotis orang. Jadi ada orang naik motor, mana Bang? Kiri kanan, malah ngasih duit ya. Masya Allah. Jadi itu ya. Ah, terus pertanyaan selanjutnya nih Bang. Tadi udah ya, rumahnya di mana? Rumahnya di mana, Bang? Bonpa 1. Bonpala 1. Jadi di sini orang Bonpala 1 semua kebanyakan. Patokannya Bang? Ya, Rumahnya Otoy. Masjid Nurul Yakin. Nggak tahu. Iya, cari aja ya patokannya di Masjid Nurul Yakin, nggak jauh katanya. Nah, ke pertanyaan selanjutnya nih. Ini generalnya kira kapal. Udah siap-siap deh. Hitler. Udah siap-siap. Nih, Bang Bar. Ya. Di film apa Bang Bar? Kapan Bang Bari gabung di Asam Garam dan pada saat film apa tuh? Kalau nggak salah judulnya sepeda apa? Oh, judulnya sepeda ya, judulnya sepeda. Ketua ITI. Iya. Oh iya benar. Kamu mau keluar beneran gimana mau? Wah, punya mantu begitu penyok mah males. Tampangnya kayak tanah keinjek. Bisa dibalikin. Itu bukan penyok, Kenapa tuh? kena tembak. Berantem berbokok. Aduh, pegang. Astagfirullahaladzim. Jadi pas sepeda tuh ya, Iya, pas sepeda. siapa yang ngajak Bang? Emang ada yang ngajak Bang? Kagak ada, kita tahu-tahu ada yang tarik aja dari belakang. Oh, Lu gitu. Main lu. Oh gitu ya. Tarik. Oh. Langsung ditarik aja waktu Iya, dia emang bener ditarik ya. aja. Tarik, pakaian kacamata, dandanin, Iya. jalan ya. Ini deh, langsung main. Oh, waktu itu tandemnya sama PI ya. Iya, MPI. Oh, itu yang pertama kali ya. Iya. Oh, abis itu dapat perannya masih asal lewat aja ya. Lewat aja. Nah, abis itu mulai yang agak banyak tuh pas belum lama nih. Iya. Ya, apa sih namanya? Maling keder. Maling Keder. Oh, Maling Keder. Bukan Maling Keder. Yang jadi bokapnya Aji. Iya, maling keder. Tuan. Apa namanya? Tahu aja. Akal buaya, akal buaya. Iya benar jadi bokapnya Aji yang Aji gagap kan? Iya. Iya. Oke, tadi itu Bang Bari. Nah, sekarang ke Waisa nih. Nggak tanya tempat tinggal nih. Nggak ada KTP-nya. Tempat tinggal. Gue belum. Tempat tinggal di mana? Dulu tinggal di sini. Nah. Sekarang udah pindah di Amsterdam. Di Belanda, belakang dapur. Bang, yang bener Bang, rumahnya di mana Bang? Kali kalau ada orang nyari gitu kan. Bayar utang. Citayam City. Jauh ya? Jauh. Jauh, Masya Allah tuh, jauh tuh. Demi asam garam, saban minggu datang. Datang. Luar biasa. Bang Bar. Sekarang ke sebelah kanan. Aduh, maaf gua bengek. Awak mula sama dia emang. Waisa, Oi, film apa tuh waktu itu pertama kali main, Waisa? pertama kali main sepeda. Sepeda ya? Iya. Sepeda, oh sama Hasan ya? Abang Hasan ya? Iya benar. Lagi duduk gitu berdua situ. ya? Figuran tuh ya. Masih figuran. Soalnya gini, Waisa ini jarang main karena sebenarnya konsep cerita tuh banyak kan dari dia. Jadi Asam Garam tuh kayak yang judulnya Kayu Bakar ya. Oh iya. Kayu Bakar tuh memang asli kejadiannya Waisa yang Waisa lihat gitu, kejadian pribadi. Kejadian nyata. Nyata ya. Iya. Nah. Itu waktu kapan tuh? Udah Sebelum tahun Masehi ya? berapa ya? 80-an lah. 80-an ya? Iya. Oh, masih lucu-lucunya tuh Waisa. Oh iya. Oke. Itu dikejar anak kecil loh. Itu kerebutin laler tuh. Geng. Masih jadi masih zaman geng. Masih zaman-zaman geng ya. Iya. Kobra nih. Terus waktu itu main siapa yang ngajak tuh? Main apa nih? Waktu di sepeda tuh. Main cap comot aja. ya? Ya ente yang comot bawa. Oh gitu ya. Iya. Jadi itu tadi Waisa sama Bang Bara. Nah, pertanyaan selanjutnya nih. Selama ngedalemin peran, ada kesulitan gak Bang Bar? Kayaknya nggak ada tuh bawa santai aja. Lu ada apaan? Sotoy. Bawa santai aja. Bawa santai ya, Iya. slow. Karena yang main kan orang gila semua. Aduh, gatel. Nah, jadi selama ini alhamdulillah nggak ada tuh pemirsa santai, buat santai, santai buat aja. slow, set set set. Nah, jadi ngalir aja ya. Iya. Jatuh, siram ngalir gitu. Ya. Gitu aja udah. Alhamdulillah. Nah, Mbak Isa, kalau ada selama main ada kendala gak gitu? Ada kurang tidur aja. Ya kan begadang jadi nggak apa ya nggak konsen. gitu. Oh, karena jadi paginya kurang tidur. Kurang tidur, paginya harus syuting, jadi kurang konsen gitu ya. Iya. Kendalanya itu aja. Nah, kalau Waisa kan kebanyakan bikin cerita nih. Kalau bikin cerita ada kendala-kendala lain nggak? Kendala-kendala nggak ada, itu bukan cerita secara benar gitu. Jadi tinggal diulas lagi aja ya. Tinggal diulas aja. Hmm, Cerita itu kan cuma ditambah-tambahin aja. Tambahin bumbu dikit deh. ya. Oh iya benar. Jadinya Ditambah-tambahin aja. pas kita godok bareng-bareng, wah kayaknya kurang garam Iya. nih, tambahin dikit gitu. Ya kan berkat anak-anak juga, teman-teman juga membantu gitu. Kasih kemasukan, Hah? ya neola udah jadi bagus, udah Naikin. Testing aja deh. Siap, siap. Nggak ditanyain kendala nih. Belum sampai sana. Kan tadi udah katanya nggak ada kendala. Aman-aman aja kan, lancar-lancar aja. Main mah santai aja, maksudnya kalau kendala gitu. Kalau kendala gimana? Nanyain deh. Kalau kendalanya waktu pas lagi mau syuting nih. Kita mau jalan ada dangdutan, akhirnya kita muter jauh. Itu kendalanya doang. Takut goyang. Ada panggung jadi kita muter jauh. Oh, gitu ya. Takut nyawer. Iya. Aduh, penyakit emang. Oke, tadi tuh. Nah, sekarang Anda mau nanya nih. Iya. Harapan buat Asam Garam ke depannya. Dari sisi Bang Bari nih. Harapan bis sampai harapan apa ini? Ya, harapan jaya. Harapan kita lah. Harapannya sih, Keinginan. ya semoga sukses aja selalu ke depan. Emang ulang tahun. Ya. Biar pemain-pemainnya lebih profesional. Oh, aja. gitu, profesional ya. Iya. Oh, siap. Terus Bang Bar kan suka nyeletuk nih. Iya. Itu dari mana sih? Ya, spontan aja. Uhuy. Iya, spontan aja langsung. Oh gitu ya. Apalagi yang kita hadepin kayak Abi, Ambali. Nah, itu banyak tuh bahan celaan tuh. Iya enggak? Kayak Ambali tuh iya kan. Tampangnya kejebakan tikus. Gitu. Modelnya. Ya kan? Iya. Nah, iya. Jadi keluar gitu aja Iya, ya. keluar aja Dapatnya spontan. apa keluar. Iya, spontan aja. Soalnya kita pas syuting itu si Aji tuh nggak kelar-kelar ketawanya tuh. Haji mau ada PA deh. Salaman. Assalamualaikum. Keluar. Salah lagi. Assalamualaikum. Ente ngomong salah lagi. Saya nggak kuat deh. Pegel emang. Oke, udah jangan ngomong dulu. Sekarang aneh ke Waisa. Nah, Waisa. Harapannya nih Harapan apa nih? buat Asam Asam Garam. Garam. Ya moga sukses selalu ya. Ya, tahun. Saya perusahaan. Biar maju. Maju ya. Iya. Jangan ada ambek-ambekan. Oh, ambek. Siapa itu? Iya, harus ini, harus kompak. Jangan saling apa ya, jelekin masing-masing. Wah, bagus bagus masukannya cakep-cakep. Oh, Iya, dengerin tuh. Semoga Asam Garam nih enak ditonton ya. Mantep, biar mantep ya. Iya, biar Ceritanya mantap. nanjak terus. Iya, biar nanjak. Biar sip. Nah, oke. Nah, ini pertanyaan terakhir nih, Bang. Suka dukanya, Bang. Suka dukanya. Iya, selama gabung di kita nih, Kalau Bang. sukanya sih kalau lagi pas zuhur dapat makan itu sukanya. Tapi kalau dukanya mau makan lagi hujan akhirnya nggak jadi. Nggak jauh-jauh dari makan. Tapi begitu kayaknya. Bang, kakak tahu dilepas aja, Bang. Gitu tuh, Bang. Dia dimingkemin. Malu gimana nggak pakai. Ada jendelanya, Mas. Jadi Suka dukanya dari Bang Bari cuma sebatas nasi bungkus. Iya, itu doang. Astagfirullahaladzim. Tuh natural tuh, nggak dibuat-buat. Sekarang ke Waisa. Suka dukanya Waisa selama di Asam Garam. Ya suka dukanya Mau sukses. ya biasa-biasa aja. Doa aja ya, doa, doa, Doa aja. doa aja. ya. Lancar-lancar aja. Sukanya gimana, dukanya gimana kalau lagi selama syuting. Ya sukanya ya rame-rame seneng gitu. Kumpul ya. Kumpul bareng. Silaturahmi. Dukanya nggak ada rapat, nggak ada Ya dukanya kadang-kadang nggak ngopi. Gitu aja. Yang atau aja makan ngopi. Perut lagi. Ampun pemirsa. Itu buat saya sebenarnya pemirsa. Jadi ngantuk mata. Man mana ini tadi bikin kopi. Jadi pertanyaannya itu aja dulu. Dan banyak emang ya. Iya, Ntar gumo. bener. Soalnya masih ada artis yang lain yang perlu kita tanya-tanya nih. Ya, jangan kemana-mana, tetap nonton kita, jangan bosan-bosan. Kalau ada pertanyaan, tulis di komen aja, oke? Nah, kita geser dikit ya. Sat!